Mga idol, babalatan ko itong labong idol. Para lutuan kay idol, gagawing dakla idol. Masarap to idol eh. Yan idol yung, yan, balabalatan ko idol. Tapos, para makuha yung balat. Yan, tingnan nyo idol oh. Yan, para mabilis idol. Tapos, chop na idol. Para ma-chop, para maliit yung ano. Yung ano ng labon. Yan, tapos ilagay idol sa tubig idol. Baba, tapos bulawan. Tapos, yan idol, yan. Ilagay sa ano, ilaga idol. Para malambot idol. Tapos igisa idol, igisa. Luyas Bombay. Yan, tingnan idol oh. Yan. Para yung lasa masarap idol. Lagyan ng salmon idol. Tapos igisa. Yan, igisa mo lang ng labong idol para masarap idol. Yan, halo-halo. Para yung lasa masarap.